Ok. Nicole. Wè wè. Kouzin mwen vlé konnèt ki plas ou sòti. Mwen ka rété Jamayik. Mwen kwè ou té sòti Matnik, pis kòman ou sa palé Kwéyòl la, sé la mwen kwè ou sòti. No, mwen té apwann Kwéyòl a lékòl. Oh, an Jamaica menm? Wè. Sa bon. Men mwen té alé an Gwadloup. Wè. É mwen té rankonté moun ki ka palé Kwéyòl. Men mwen pa sonjé pou palé Kwéyòl an lò. Ou pa té konnèt pyès. Si ou pa té konnèt pou palé avan. Wè. Konsa sé an Jamaica yo an ou alé lékòl épi yo apwann ou la. Wè wè. Konsa angan pou konnèt sa yo sa ou apwann, ou ni pou rékòdé li. Pa di nou istwa épi chanté men défwa ou pa ka chanjé istwa an. Ou pa ka chanjé chanjé tout istwa an. I té ni yon istwa mwen ka waplé apwé sa. Mary. Yon yo ka kwiyé Mary. Men Mary sé yon la manman pa pa enmen. Ok. Di di mwen non ou ankò. Yo ka kwiyé mwen Luke. Luke. L-U-K-E. Sa sé pwénon ou? Sa sé pwénon? Wè. Tit tit. Constantin. Constantine. Patwa sé Constantin. So we who go underneath them now, we go pick up patois by hearing they saying, take this, take that. So we start catching up with what they saying. But we parents now, when they are talking patois, they would talk patois in a way like they saying something for we not to still understand. But you know, children inquisitive, they will keep asking questions, you know? Because you will find, for instance, you get up one morning, your parents will tell you morning, tell you bonjour, sure. You sell it? You sell to people in the market? Ou ka Wè vann ou ka alé la plas. Wè, ou ka alé la plas vann. Wè, sa mwen ni si sé ti jenjanm mwen, si mwen ni yon ti goditen, sa jaden an pwodwi dè. Épi twòp pou nou. Nou ké pou alé la plas épi ou té moun ki ké vini, yo ké achté, ki bay yon ti lamonnen. Jòdi jou si ou gadé bon, jaden sé kéchòy twavay wè. Épi moun pwès pa ka gadé nou épi péyé nou gwan wèspé. When God create Adam and Eve, he took them in the Garden of Eden. Today, they put the minister in certain countries in front of the farmers. First person should come in a country is a farmer. Because the farmer feed. Without food, you can't go nowhere. An empty bag can't stand up. And a full bag can't bend. There's been renewed interest in Trinidadian French Creole and its culture within Trinidad itself. There are now groups set up to protect and promote the language and its culture. However, all of that is taking place at precisely the time when almost nobody uses the language in the course of normal everyday life. Can an industrializing, petrochemically based society such as Trinidad re-identify with an agrarian and community-based language such as Trinidad French Creole? Mwen pa sav, I don't know. Sa ou ka pansé? What do you think?